Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للأعمال الصالحات وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رب الأرض والسماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له غافر الذنوب والخطيئات. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد السادات وعلى آله وصحبه وذريته الطيبات. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Pertama-tama kita memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kita taufik dan hidayah serta inayah, sehingga kita pada malam ini kembali dapat berkumpul bersama-sama di majlis taklim, majlis zikir yang penuh berkah ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zurriyat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة الحادية عشرة من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه. Hikmah yang ke-11 daripada Al-Hikam Al-Ataiyah. Berkata Al-Imam Ahmad bin Ataillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. ادفن وجودك في أرض الخمول، فما نبت مما لم يدفن لا يتم نتاجه. Artinya, tanamlah, kuburkanlah keberadaanmu di dalam bumi ketersembunyian. Maka sesuatu yang tumbuh dari sesuatu yang tidak ditanam, maka tidaklah sempurna hasilnya. Itulah tarjamah daripada hikmah yang ke-11 ini. Adapun syarah dan penjelasan daripada hikmah yang ke-11 ini, ada beberapa macam penjelasannya. Di antaranya adalah, أخف وجود عملك بأن لا تظهره في نفس العمل ولا تحدثه بما عملت، فما خفي من العمل أسلم وأكمل. Sembunyikanlah keberadaan amal ibadah engkau. Sembunyikanlah keberadaan amal ibadah engkau, dengan bahwa tidak engkau nampakkan itu amal pada diri amal itu, Dan bahwa tidak engkau ceritakan, tidak engkau kisahkan dengan sesuatu yang telah engkau amalkan. Maka bermula sesuatu yang tersembunyi daripada amal ibadah itu lebih selamat dan lebih sempurna. Nah, para muhibbin rahimakumullah, itulah salah satu di antara sekian banyak penjelasan atau syarah daripada hikmah yang ke-11 ini. Artinya, sembunyikan keberadaan amal engkau. Itu mengandung dua pengertian. Pertama, waktu beramal itu jangan kelihatan orang. Yang kedua, jangan mengisahkan sesuatu yang telah engkau amalkan. Nang tahun lalu, nang minggu lalu, nang urang kada tahu, jangan dikisahkan amal engkau itu. Maka amal ibadah nang tersembunyi itu lebih selamat dan lebih sempurna ganjarannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أن فضل عمل السر على عمل الجهر ب70 ضعفا، فلا يزال به الشيطان حتى يذكره للناس ويعلنه، فيكتب علانية ويمحى تضعيف أجره كله. ثم لا يزال به حتى يذكره للناس ثانية، ويحب أن يذكر للناس ويحمد عليه، فيمحى من العلانية ويكتب رياء. Ini hikmah yang ke-11 ini masih ada hubungannya dengan hikmah yang ke-10. Hikmah yang ke-10 dulu, Imam Ibnu Athaillah ini membicarakan tentang ikhlas. Bahwa ruh amal itu adalah ikhlas. Nah, ruhnya adalah ikhlas. Amal ibadah yang tidak ada ikhlasnya sama dengan manusia yang tidak punya ruh. Nah, bagaimana caranya supaya kita bisa ikhlas? Antara lain adalah menyembunyikan amal itu. Ikhfaul amal. Telah mendatang hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya keutamaan, kelebihan amal ibadah yang dirahasiakan atas amal ibadah yang nampak 70 kali lipat gandanya. 70 kali lipat gandanya. Amal ibadah yang kita sembunyikan itu lebih daripada amal ibadah yang kita kisahkan atau kita nampakkan. Maka syaitan itu senantiasa membisik kepada kita, menggoda kepada kita, agar kita menyebutkan amalan-amalan kita. Nah, syaitan ini selalu membisikkan kepada kita supaya kita membuka amaliyah-amaliyah kita. Maka akhirnya kita sebutkan amal itu. Akhirnya kita nampakkan ibadah itu. Maka ditulislah ibadah tadi menjadi ibadah yang zahir dan dihapus lipat ganda pahala itu seluruhnya. Dulu kita baamal saurangan kada nang tahunya. Nah, itu 70 kali lipat ganda. Akhirnya saitan membisiki kita, menggoda kita supaya kita mengisahkan amal itu kepada orang. Nah, kita kisahkan kepada orang. Maka 70 itu dihapus gandanya. Karena kita buka sudah kepada orang, kita kisahkan. Nah, kemudian sesudah kita kisahkan, dalam kesempatan itu, di lain waktu saitan ini menggoda lagi kepada kita agar dikisahkan lagi amal itu, diceritakan lagi amal-amal itu, sehingga kita untuk kali yang kedua mengisahkan pulang amal itu. Dan kita senang mengisahkannya, dan kita senang dipuji orang atas amal itu, maka akhirnya amal itu dihapus daripada amal zahir, wa yuktabu riyaan, dan ditulis menjadi riya. Nah, jadi amun sakali mengisahkan amal ibadah nitu, gandaannya nang hilang. Nang 70 jadi 10. Kisahakan pulang. Nah, hilang pulang nang 10, dibalik menjadi riya. Nah, inilah yang dimaksud dengan fama khafiya minal amal aslam wa akmal. Sesuatu yang tersembunyi daripada amal itu lebih selamat dan lebih sempurna pahalanya. Para muhibbin rahimakumullah. Qala Allahu ta'ala, "In tubdus sadaqati fa ni'imma hi, wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairun lakum." Allah Ta'ala berfirman, "Jikalau kamu menampakkan sadakah," nah, bersadakah di tengah orang banyak, atau bersadakah tersembunyi, cuma isuk dikisahakan, "fa ni'imma hiya," itu bagus, ujar Tuhan. Bagus saja. Dan jika kamu menyembunyikan sadakah itu, engkau berikan kepada fuqara, fahuwa khairun lakum, itu lebih baik bagi kamu. Nah. Jadi bersadakah secara terang-terangan, asal jangan minta tangguh aja, baik. Tapi kalau bersadakah sembunyi, lebih baik lagi. Nah, fahuwa khairun lakum. Demikian pula amal-amal ibadah selain sadakah. Sembahyang sunat witir umpamanya di masjid, baik, asal jangan minta tangguh aja lawan urang. Sembahyang witir di masjid baik. Ini nang kada bulan puasa, nang kada berjamaah maksudnya. Sembahyang witir di rumah, di dalam kamar, khairun, lebih baik lagi. Sembahyang sunat subuh dua rakaat di masjid, baik. Tapi sembahyang sunat subuh di rumah sebelum ke masjid, lebih baik lagi. Lebih baik lagi. Karena itu lebih selamat, lebih sempurna. Para muhibbin rahimakumullah. Izharul amal lahu faidatun bal fawaid biqasdil iqtida idza salima minar riya wal adza. Menampakkan amal, bersedekah di tengah orang banyak, atau berkisah-kisah, aku memberi ini, membantu ini, nyumbang ini, berwakaf ini, itu ada paidahnya, bahkan banyak paidahnya. Dengan niat, dengan kasat agar ditiru orang, dicontoh orang. Itu bagus. Lawan kawan misal, aku tadi bersedekah situ 10.000. Niat kita supaya kawan ini menuruti. Nah, kawan ini mengikuti. Aku tadi bersedekah memberi si anu 100.000. Kita kisahkan lawan kawan, tapi niat kita supaya kawan ini bersedekah jua kaya kita. Nah, itu bagus. Tetapi bila mana selamat daripada ria, selamat daripada menyakiti. Amun nang dibari sadakah tu inya sakit hati dikisahakan, nah kada baik lagi. Nang dibari itu inya sakit amun dikisahakan, inya kada katuju amun kita kisahakan, nah itu kada baik dikisahakan. Jadi syaratnya dua, bahwa ibadah itu lebih baik diterangkan, dinyatakan, dizahirkan, syaratnya satu selamat daripada ria, dua jangan sampai menyakiti orang yang diberi itu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sanna sunnatan hasanah fa umila biha, kana lahu ajruha wa ajru man tabi'ah." Ujar Nabi, siapa yang mensunnahkan sunnah yang baik, diamalkan orang dengannya, adalah dia pahalanya dan pahala orang yang mengiringinya, mengikutinya. Kita bersedekah, kita mulai 10.000 jar kita. Nang lain menurut jua 10.000. Nah, berapa ikung nang menurut, kita dapat pahala sebanyak orang nang menurut. Nah, ini faidahnya kalau kita beramal itu terang-terangan. Ada orang lain nang bisa menuruti kita, kita dapat pahala jua. Nah, tapi tadi selamat daripada ria dan adza. Fakullu amalin la yumkinu israruhu kal hajji wal jihad wal jumu'ati wal jama'ah, fal afdalu al mubadaratu ilaih wa izharur ragbati fihi lit tahrid bi syarti an la yakuna fihi syawaibur riya. Bermula amal ibadah yang tidak mungkin disembunyikan. Kan ada amal ibadah nang kada mungkin disembunyikan, seperti naik haji, kawalah berenaian. Pasti tahuan urang. Nah, ada pendaftaran, ada penataran, ada pengumpulan. Wal jihad, seperti berperang fisabilillah. Jumat ke masjid, sembahyang berjamaah di langgar, di masjid. Nah, itu ibadah-ibadah nang kada mungkin tersembunyi. Nang lebih afdal baginya adalah bersegera kepadanya dan menampakkan kegemaran padanya untuk memberikan semangat dorongan kepada yang lainnya. Jumat misalnya, atau jamaah sembahyang lima waktu, atau menuntut ilmu, kada kawa bersembunyian nuntut ilmu. Nah, ini yang baik baginya, yang afdal baginya adalah bersegera. Bersegera dan menampakkan kegemaran untuk memberikan semangat kepada yang lain-lainnya. Tetapi bisyarti an la yakuna fihi syawaibur riya, syaratnya jangan ada campuran riya. Nah, kalau ada pacang bercampur riya, nah itu baik bedudi-dudi haja. Baik bedudi-dudi di bebelakang. Kalau inya kuatir kalau bercampur riya. Tapi jangan kada bejamaah. Kukulir ke masjid kalau pina riya. Nah, ini masalahnya. Ku kada handak ke Jumat, berujung riya banar ham, kada jadi napa-napa. Ku kada handak turun ke pengajian, kalau pina riya, berujung jadi dusa. Nah, ini orang sudah tamakan pandir saitan. Karena itu bujukan saitan. Jar saitan, ikam bejamaah tu sunat, riya tu haram. Ikam ni pasti riya mun ka langgar. Nah, tamakan pandir saitan, lalu inya itu bealasan. Al-Imam Abu Bakar Al-Wasiti berkata, "Wa idza arada ar-rajul ay ya'mala amalan wa khafa min ar-riya min nafsihi fa in amkanahu ay yukhrija ar-riya min qalbihi fayanbaghi ay yajtahida fi dzalik, wa in lam yumkinhu fayanbaghi ay ya'mal wa la yatrukal amal li ajli riya, summa yastaghfirullah ta'ala mimma fa'ala fihi min ar-riya, fala'alla Allah ta'ala ay yuwaffiqahu lil ikhlas fi amalin akhar." Bila menghendaki seseorang beramal, Amal nang kada kawa basambunyi tadi. Naik haji, baumrah, kawalah sambunyi? Kada kawa. Nah, handak baamal itu dan takut ria. Di hati ini ada kekhawatiran kaluku ria. Nah, usahakanlah dengan sungguh-sungguh membuang ria itu dan terus beramal. Terus baamal, rianya dibuang. Amun rianya kada mau hilang, biar baamal saria-rianya. Biar baamal saria-rianya, kemudian minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, barangkali Allah akan memberikan ikhlas pada amal yang berikutnya. Nah. Ini untuk orang-orang nang baamal ria. Para ulama berkata, orang yang ria, orang yang suka dipuji, itu ada kebaikannya. Baiknya apa, kata para ulama? Sebab orang ria-ria itulah berdiri masjid yang megah. Sebab yang ria itulah banyak pondok-pondok pesantren. Sebab yang ria itulah banyak membangun jembatan-jembatan. Sebab yang ria itulah banyak nang berbagi baras dan sebagainya. Kan berbagi baras nang batuk dari pulan bin pulan nang bahambur kampung-kampung baras. Mustinya kada perlu bangaran-ngaran gin mun lillahi ta'ala nitu. Ini kada, dari pulan bin pulan bagi. Ini orang ria. Ada manfaatnya. Dan orang yang ria-ria ini, karena inya banyak berbuat baik, membangun masjid, padahal ria inya. Masjidnya disambahyangi urang. Nah, berkah inya urang disambahyangi urang itu bisa menjadikan amalnya itu menjadi ikhlas di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ada dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Jadi silahkan aja menyumbang ria, ayo, kada apa-apa. Yang penting menyumbang. Kenapa? Karena ada harapan kena dapat doa daripada nang dibarii ini. Amun bakhil, siapa mendoakan? Bahkan malaikat mendoakan, Allahumma, napa doa malaikat? Binasakan harta orang bakhil nitu. Amun kita sosial, amun kita menyumbang, walaupun ria itu haram, tapi berkat banyaknya sumbangan kita ini didoakan oleh orang-orang ini, akhirnya bisa merubah amal itu menjadi lillahi ta'ala. Nah, jadi ini merupakan alat untuk melawan syaitan. Jar syaitan, "Kam jangan baamal, mun ria sia-sia." "Oh, kada sia-sia aku mun ria, syaitan ai. Ini bisa mendoakan lawan aku kina." Wa amma ma yumkinu israruhu kas sadaqati was salah, fa in kana izharu sadaqah yu'dzil mutasaddaq alaih wa yuraghibun nas fis sadaqah, fasirru afdal li annal idza haram. Adapun amal ibadah yang mungkin disembunyikan, seperti sembahyang sunat, itu kawa disembunyikan dalam kamar kita bakurung, handak 1000 rakaat, siapa tahu, kada nang tahunya. Atau basadakah, handak supaya kada nang tahunya. Tangah malam, andak baras di pelatar urang nitu, siapa nang tahunya ada. Nah, jika adalah menampakkan sadakah itu menyakiti orang yang diberi sadakah dan menggemarkan manusia pada sadakah, maka menyembunyikannya lebih afdal karena menyakiti itu hukumnya haram. Ini ada dua. Satu sisi, kalau aku basadakah, nang lain banyak meniru. Umpat jua basadakah, basadakah. Tapi di sisi lain, kalau aku basadakah terang-terangan, nang kubari ini bisa sakit hati, supan inya. Nah, nang kubari ini inya bisa kecewa. Di tengah orang banyak memberi, nah, memberi kam duit. Orang bisa menuruti, cuma inya supan di tengah orang banyak diunjuki nitu. Nah, mana baiknya? Jauh lebih baik memelihara jangan sampai orang sakit hati. Nah, karena menyakiti hati orang itu hukumnya adalah haram. Sedangkan bersedekah itu hukumnya sunat aja. Nah, jadi itu lebih baik berdiam, lebih baik bersembunyi ketimbang menyakiti orang tapi ada nang mengikut orang lain. Jadi kada sesuai pahalanya. Kalau aku terang-terangan 10 nang maumpati aku, tapi nang dibarii sakit hati. Mun aku bersembunyi, bersedekah, nang diberi senang, tapi kada ada nang menuruti aku. Nah, baik yang ini. Biar aja barii bersembunyian, kada ada orang menuruti, kada apa-apa jua. Fa in lam yakun fihi idza'un faqad ikhtalafan nas fil afdal, faqala qaumun as-sirru afdal minal alaniyah. Nah, amun kada menyakiti pang, ini kita bersadakah atau sembahyang di tangah orang banyak, nang dibarii kada tersinggung, kada tersinggung nang dibarii, nang menuruti kita banyak di belakang nih maumpati kaya kita jua bersedekah. Mana afdalnya lawan bersembunyian aja? Menurut pendapat sebagian ulama, as-sirru afdal minal alaniyah. Tetap nang rahasia lebih afdal daripada nang terang-terangan. Sembahyang kah kaitu jua? Sembahyang ada nang menuruti aku mun aku di langgar, sembahyang sunat witir aku di musala ada nang menuruti, dan aku kada ria jua. Mana baiknya di rumah? Orang kada ada menuruti, mun di rumah kada tahu, tetap lebih baik di rumah. Nah, ini pendapat satu kaum. Wa qala qaumun as-sirru afdal minal alaniyah. Wa ala man yuzhirul amala wazifatani ay yuzhirahu haitsu ya'lam annahu yuqtada bih aw yazunnu dzalik zanna. Yang kedua, ay yuraqiba qalbahu fa innahu yakunu fi hubbur riya'ul khafi fayad'uhu ilal izhar bi uzril iqtida. Kalau kita handak jua baamal ni terang-terangan, karena pendapat satu ulama, satu kaum ulama, ibadah nang sir lebih afdal. Ada pendapat lagi yang lain, ibadah nang terang-terangan tu lebih afdal amunnya kada ria dan kada menyakiti orang. Lalu inya baibadah nang terang-terangan. Ini dua tugasnya. Pertama, bahwa dia meyakini bahwa ada nang maikut. Amun aku ni baibadah terang-terangan, pasti ada nang mangikut. Nah, kalau kada pasti ada nang mangikut, jelas sudah baik beranai. Nang dipandiri ni orang kada baduit. Jangankan inya bersedekah, hari-hari haja lapah. Dikisahakan, aku tika menyumbang masjid 10 juta. Hati supaya inya maumpati kita, maulah kaitu. Kan kada cucuk, inya urusan makan haja lapah. Bakisah nangapa niatnya lawan urang nini? Nah, jakanya urang nang kita kisahakan ni urang kaya jua, urang nang baduit jua, nah kita kisahakan, aku tadi nyumbang 10 juta. Nah, kita ni ada sangkaan kuat inya ni kawa nuruti. Kan duitnya banyak ampunnya. Nah, itu satu. Yang kedua, bahwa orang yang beramal ibadah secara nampak itu musti selalu mengintai hatinya agar jangan sampai masuk ria tadi. Wa qallama taslamul a'malu zahirah anil afat wassalamah fil ikhfa wa fil izhar minal akhtar ma la yaqwa alaihi amsaluna. Fal hazaru minal izhar aula bina wa bi jami'id du'afa. Ujar pengarang ini, sedikit sekali selamat ibadah yang nampak itu daripada penyakit. Orang nang menyumbang terang-terangan, orang nang baibadah nang mustinya kawa disembunyikan, dilaksanakannya terang-terangan, itu sedikit selamat daripada penyakit. Dan keselamatan itu pada menyembunyikan ibadah, pada menampakkan ibadah itu daripada bahaya-bahaya yang tidak kuat atasnya orang-orang seperti kita. Jadi ujar pengarang nih, orang-orang kaya kita nih kada kuat bisa menahan godaannya menampakkan ibadah tuh, bisa kena suka dipuji urang, bisa tersanjung dipuji urang. Nah, jadi hendaklah dia waspada daripada menampakkan ibadah itu lebih baik dengan kita dan dengan sekalian orang yang masih lemah hatinya. Mun kita ni masih labil, kita masih labil manu baik, manu kada, manu rajin, manu kulir baibadah. Ini masih labil ngarannya lagi. Nah, orang nang macam kita ini baiknya baibadah tu sembunyiakan aja. Ibadah nang kawa disembunyiakan, sembunyiakan. Baik waktu melaksanakannya, menyembunyiakannya, atau melaksanakannya sembunyi dan jangan bekisah sesudahnya. Nah, itu jauh lebih aslam wa akmal, lebih selamat dan lebih sempurna. Nah, inilah sebagian daripada yang dimaksud dari perkataan Al-Hikam ini, "Idfin wujudaka fi ardil khumul, fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu nitajuhu." Dan masih banyak lagi selain daripada ini syarah-syarahnya yang menjelaskan tentang hikmah yang ke-11 ini. Yang kita bahas tadi adalah merupakan satu bagian daripada macam-macam keterangan itu. Nah, selanjutnya hikmah yang ke-12. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وببركة الفاتحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين، آمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين، إمام المسلمين، المهاجرين، رسول الله صلى الله عليه وسلم. نسألك سلامة في الدين وفي الدنيا والآخرة. آمين. بسم الله طريقنا. آمين. الرحمن رفيقنا. آمين. الرحيم يا حسنى. آمين. من كل شيء يا مسلم. اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى وبرسولك المرتضى طهر قلوبنا عن مشاهداتك ومحبتك وأمتنا على سنة وجماعة وشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ويا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه سلموا تسليما. صلوا وسلم. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.